Bucket hat na water resistant. Yan ang naisipan gibuhon kan 33 anyos na environmental artist from Virac, Catanduanes na si Francesca Bernardine Tabian. Kakaibaan bucket hat na ini, huli tagibo ini sa Abaca, kung saan mayaman as imbistado ang probinsya. Istorya niya, naisipan niyang mag-upgrade huli taday nagayong mabenta ang paninda niyang Abaca face mask. Kaya binalo niya ang pagibo nin Abaca bucket hat na pwedeng pang uutidi dawa ano pa man na weather. Ko dito is rainbow color. Kumbaga, bukod sa summer hat na kumbaga traditional na ganito ang magiging kulay niya, isa din yung rainbow color na nagbibigay ng hope or mas makulay na life sa fashion or mismo pong sa life ko rin or life nitong business namin. So, ito po, ito yun yung nagbigay inspirasyon sa akin para magkaroon ako ng mga ganitong kulay or design. Miyembro kang Catanduanes Artistic Mind and Outstanding Talent Incorporated si Francesca. December 2023 kan darahon niya sa Fiesta Haraya kan DTI ang sa iyang bagong produkto. Day niya sa nadahunaon na mapatok ini sa publiko. Hasta sa nagsunod-sunod na ang pagpapagibo sa iya nin bucket hat. Maugmaman siya na maski sa luwas kang rehiyon, may mga nag-order na kaini sa iya. Expect na ganito mag-boom itong or magte-trend itong Abaca bucket hat na kumbaga mas marami pala ang makaka-appreciate. Although ando na yung purpose nito as bucket hat, susutin mo siya sa init or sa ulan man kung hindi naman ganun kalakas na ulan, same time yung fashion. Tapos, yung trend na yung may makaka-appreciate na eco-friendly din to. And matibay. Mahihiling ang mga bucket hat ni Francesca sa iyang Facebook page na Abaca Finest na pwedeng mabakal puon 250 pesos sundo 275 pesos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.